Hello, hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher, and for those of you who don't know, just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving back into My School President. We're diving into episode 2. It's been about a month or so since I dove into episode 1. I didn't mean for that much time to go by, but if you watch my channel update video, you know what happened, and if you didn't watch my channel update video, you should probably go watch it because I explained it there. But we're diving back in, and yeah, we're just gonna see where the things go and just get some more cute shenanigans with these two. So let's just dive in. เขาฝากโรงเรียนเราไม่ได้ถ้าชมรมไหนไม่ทำให้เกิดประโยชน์กับโรงเรียนจะต้องถูกยุบผู้มีอำนาจในการกระทำใดๆเกี่ยวกับชมรมในโรงเรียนมีแต่ประธานนักเรียนเพียงผู้เดียวครับแต่ถ้าทำไม่ได้เนี่ยก็เตรียมโดนประธานลงโทษได้เลยขอให้การแข่งขันวันนี้สำเร็จไปได้ด้วยดีเถิดวงที่ชนะนั่นก็คือวงชินชิราครับ Being his secret undercover #1 fan. Why does he feel like his heart just stopped when he walked in the room? Girl, he got it so bad. Oh, is he dreaming? No, okay. Oh, child. Don't say that now. Child. Again, think about what you. I said, girl, think about what you offer. But again, this feels like a dream sequence. The intense lighting behind it feels like a dream sequence. Oh. Okay. I mean, that's a magic trick. So is this actually the nature of the relationship between his mom? Like, she's that controlling, or is that just what he fears? That she won't approve because it has to be someone. I'll just have to wait and see. He's so precious. He is so precious. Okay, so we're flashing back. Okay. ของอย่างนี้นะถ้าเราเตรียมตัวมาดีมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกตินเธอไม่สนใจจะไปพูดแบบแม่บ้างหรอเรื่องประธานนักเรียนก็น่าสนใจดีนะครับแต่ตินกลัวจะไม่มีเวลา So since we're flashing back, how long has he had this crush then? ประธานปีก่อนที่เขาได้ทุนก็เพราะแบบนี้นี่แหละแล้วเนี่ยตินจะได้ Or is the flashback just taking us back to before the crush, and the dream crush was real? You know, it's not that important right now. ผู้บริหารปีนี้เขากดดันเรื่องชมรมมาด้วยอะตินครับฟังแม่อยู่ปะเนี่ย Nope. ฟังอยู่ครับ I saw a fine ass boy, mama. ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ปีการศึกษาใหม่ของเราค่ะเชี่ยนับว่าเป็นโอกาสที่ดีที่พวกเราจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะให้โรงเรียนของเรากลับมาสู่การเป็นเลิศทางวิชาการอีกครั้งและเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ขาวขึ้นสูงขึ้นเซนนึง Girl, how long has he had this crush? This is so sweet. พ่อเดิม น่ารักขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ
And pause it just for a second because I know sometimes they're like, Topher, will you pause it when you talk because you're missing everything, which I don't know that I am right now, but it's okay. This is so damn precious, y'all, because like anyone, not even love, anyone who's just had a crush on somebody knows this feeling right now that he is going through, where it's like you take in every single bit of that person and you notice every single fine small little detail, and no matter how imperfect that person may be, blah blah blah, every single small detail seems like the most perfect thing in your mind, and they are the most beautiful oh god, I can think of at least one, but multiple in my head. And then after the fact, after all was said and done and I got over all that kind of stuff, I can look back on it now. I'm like, oh, Topher, girl, you had it bad, because they get on your goddamn nerves at this point. But yeah, he's got it so bad. It is so sweet, so sweet. Okay. Okay, and his friend seems to be in on the loop too, so it's not a complete secret. ถ้าชมรมไหนไม่ทำให้เกิดประโยชน์กับโรงเรียนจะต้องถูกยุบวงเราคุณเขามีหน้าด้วยเหรอวะแม่มันเปิดศึกเดียวกันไปกูรู้สึกได้ So he's crushing hard and just stuck in the middle. Yes, I do remember the first episode feeling that this was going to be a great musical series. There's going to be lots of great musical moments. Great intro soundtrack. ดูจากหน้ามึงแล้วเนี่ยมึงคงกำลังคิดว่าถ้าประธานนักเรียนคนใหม่ยุบชมรมอะไรกันมึงจะทำยังไงดิถ้าให้การสมัครเป็นประธานเองอะมันก็ต้องออกจากชมรมมันก็อดเล่นดนตรีกับเพื่อนมันดิมึงก็เลยคิดต่อว่าทางเดียวที่จะช่วยมันได้ก็คือมึงลงสมัครเป็นประธานนักเรียนเอง Girl, the things we do for love. กูต้องไปแข่งกับมันถ้าอย่างงี้แม่งไม่เกลียดกูตายหรอวะถึงตอนนั้นนะมึงค่อยบอกมันก็ได้นี่หว่าที่ผมทำไปทั้งหมดก็พอช่วยคุณไง Eventually. Probably somewhere around like episode 6 or 7 we can get to that truth, but right now it's too early. จะลังเลอะไรอีกวะนี่จะเป็นโอกาสสุดท้ายของมึงก็ได้นะเว้ยหลังจากที่มึงแป๊กมาตลอด2ปีอะหลังจากที่มึงแป๊กมาตลอด2ปีชื่อโรงเรียนก็ชื่อนิยมศิลป์นะแต่ทำไมแม่งเน้นวิชาการทำไมมันย้อนแย้งจังวะนั่นดินายหาชมรม Him in glasses สนใจเข้าชมรมคอร์สเวิร์ดเปล่าคอร์สเวิร์ดเหรอที่มันแต่งชุดตัวการ์ตูนเหรอนะนี่มึงแต่งเป็นโนบิตะนั่นมันคอร์สเพย์นี่มันคอร์สเวิร์ดที่เอาตัวหนังสือภาษาอังกฤษมาเรียงกันหลายตัวก็นั่นแหละคอร์สเพย์ไหนมานี่Him in these glasses is like the most precious thing in the world right now. คอร์สเวิร์ดเนี่ยแค่เอาตัวอักษรที่มีเนี่ยเอามาเรียงกันให้เป็นคำศัพท์อย่างเช่นตัว L ที่มีอยู่เนี่ยเอามาต่อกับ O แล้วก็ตัว V แล้วก็ตัวเฮ้ยแป๊บนึงนะเสียงกีตาร์เดี๋ยวนะมึงเฮ้ยนายI mean, even if he did stay around, I don't necessarily know that that approach would have been enough to catch his attention. But it's still cute. It's a cute attempt.
The way he looks at him is. กันเรารู้จักกันด้วยเหรอ I mean, I'm trying. อ๋อไอโนบิตินถอดแว่นแล้วดูดีขึ้นนะมึงอ่ะกัน I think he looks adorable with his glasses. ที่กูเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อ Oh, Lord. But Gunn, why do you have to get involved? What happened, Lord? Okay, so he had 2 failed attempts. I wouldn't necessarily say that he's been failing for the last 2 years, like, unless there's more that we just haven't seen yet. มึงอยากเสียดายมันตลอดชีวิตเหรอวะเอาก็เอาวะเดี๋ยวกูอะสมัครมาเป็นประธานนักเรียนเองแม่งเลยทำงานดิวะเดี๋ยวกูช่วยเอง Okay. I like this little, like, rewind backstory, telling it from Tin's side. ทำให้โรงเรียนสงบสุขแล้วเป็นปีที่อยากลืมก็ลืมไม่ลง ยินดีด้วยนะครับท่านประธานนักเรียนคนใหม่ ในที่สุดกูก็เซฟชมรมแม่งได้นาที เป็นไงมั่งตินจะพูดหน้าเสาธงแล้วตื่นเต้นไหมลูก นิดหน่อยครับแม่ นี่ทางผู้บริหารเขาฝากกำชับมานะเรื่องยุบชมรมมาลูกแม่ฝากตินจัดการต่อด้วยนะลูก Are they asking or are you pushing this agenda, Mama? ตินว่าถ้าจะให้ยุติธรรมจริงๆอะครับเราควรให้โอกาสชมรมไหมครับ แต่งบประมาณเรามีจำกัดนะตินเราก็ต้องเอาเงินไปลงกับชมรมที่เขามีผลงานไม่ใช่หรอ ก็จริงครับ ยังไงเช้านี้แม่ฝากด้วยนะได้ครับกูเพิ่งเซฟชมรมแม่งมาได้ไม่ถึง5 นาทีกูต้องเป็นคนยุบเองอีกแล้วลาออกเลยได้ไหมเนี่ยโอ้ เฮ้ยมึงใจเย็นดิวะมึงก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสดิแชมป์หน้าประธานนักเรียนของมึงอะผลักดันให้มึงมันแจ้งเกิดให้กูช่วยมันยังไงอะวันๆเอาแต่แดงหมูกระทะไม่ก็เล่นเกมมีอยู่2 อย่างจะเอาอะไรไปชนะ Yeah. มึงก็เลยต้องยอมรับบทเป็นตัวร้ายไงไปกดดันให้มันสร้างผลงาน Okay, this friend is they're a good friend. This is the friend we need. แม่งเลยแล้วก็โดนมันเก็บเงินตาย He's like, I may not normally be into like, okay, let's play these secret games, this, that, the other, but friend seems very observant and very aware of like general human behavior, human nature, and he's like, okay, I know how this high school boy is gonna think, so trust me, you do this, you run for president, you be the enemy, you go out there and save it, blah blah blah. Like it seems like the most backward ass advice that if this were some other series or a movie or these were adults or something, I'd be like, girl, don't listen to him, he is crazy, don't, this is the worst plan ever. But like it works. There's something about it that works. His friend is smart. ไม่มีกิจกรรมให้การจริงด้วยวะแต่เอาจริงๆอ่ะมันมีอยู่งานนึงเว้ยที่แม่กูอ่ะเป็นกรรมการเองแต่เป็นการประกวดหมอลำมาดิไอ้การจะยอมไปเหรอวะงั้นก็ต้องอยู่ที่มึงแล้วปะฝากด้วยนะครับท่านประธานจอมโหดกูเป็นกำลังใจ I swear he's like
Yoda or like wise sensei or something, like just all-knowing master training his young ถ้า pupil. วีคเนี้ยเรามีผลงานของเรามาอวดก็จะทำอะไรได้เชี่ยตีน บอกวงมึงดิวงชินชิล่า And Gunn fell right into it, hook, line, and จาก sinker. การประกวดหมอลำวัดเตาเลยครับ สุดท้ายเก่ง Girl, he is dreaming. บ้าจริงนะกูอยู่ยิ้มไม่ได้เหรอ He is so precious. เป็นไงมึง หวังว่าหลังจากนี้คงจะไม่มีใครมายุ่งกับชมรมมันแล้ว I feel like it's gonna take a little bit more than that. Your mama was out to get that damn club. โอ้ยอะไรอีก สวัสดีครับผมประธานชมรมดนตรีที่เพิ่งไปคว้ารางวัลมานะครับท่านประธานมีงบเครื่องดนตรีอยากจะขอเบิกครับหวังว่าท่านประธานคงอนุมัตินะครับ Girl, let's not get crazy now. ถ้าว่างเดี๋ยวดูให้ เสร็จเวลาก็ออกไปเลย ก็ไม่อยากจะอยู่นานหรอกครับอุ๊ยคันว่ะ He doesn't even know he's fallen into Tin's trap. ชมรมมันก็ไม่ถูกยุบแล้วไม่ต้องกดดันมันแล้ว ว่ะแล้วกูเล่นใหญ่ไปทำไมวะ ทีนี้ก็ถึงเวลาที่มึงจะสารภาพความจริงว่าท่านประธานนักเรียนตัวร้ายแอบรักนายตัวเล็กอยู่นะรู้เปล่า Oh, a smile. กูไม่เข้าใจมึงจริงๆว่ะคนอย่างมึงคนก็เข้ามารอคิวเป็นแฟนตั้งเยอะแยะ โออิชิพลัส4ชาเขียวผสานประโยชน์จากวิตามินซี 200% เท็กซัสชิคเก้นไก่ทอดชิ้นใหญ่ไก่ที่ชอบกรอบที่ใช่ You guys let me know that Texas, it's basically like a branch of churches, which yes, I know we have Church's Chicken down here in Florida. I'm not crazy about it, but I know if it's exists. วันนี้อากาศดีเนาะ ฟ้าอย่างครึ้ม เอาเหรอคือกูมีอะไรจะบอกอ่ะ I just want to hug him. จำวันที่กูไปกินนมแม่วันแรกได้ปะ Child? ไม่ใช่ กูหมายถึงวันแรกที่กู Oh, ไปกินนม okay. แม่ I'm like, girl, this. ที่มึงร้องเพลงอ่ะจำได้ปะ เอาทุกคนเข้ามาได้เลย มาเก็บให้หมด เฮ้ย เก็บอะไร ก็ผอ.บอกผมว่าให้มายึดเครื่องดนตรีในรถให้หมดเลยครับผม นี่ครับ อนุญาต Mama, why you sitting here fucking it up for me? งั้นก็อนุญาตครับ กูไม่รู้เรื่องจริงเว้ยมึงไม่ต้องเข้าไป เดี๋ยวกูเคลียร์ให้โอเคปะ Oh, baby. It's not his fault, baby, but I understand why he has that mentality. But also, Mama, why you fucking shit up? And hope girls, y'all don't feel this underneath your feet. Really? Y'all rude. อะไรวะเนี่ยดอกไม้ใครวะ Child, I would wring him by the neck. Hey, Mama, why do you have this personal vendetta against the music ก็ club? ลองชิมดูแล้วกัน ถ้าโอเคไม่โอเคยังไงห้ามบ่น Hey, Daddy. ได้ นี่พ่อจัดเต็มขนาดเนี้ยคิดงานไม่ออกอีกแล้วใช่ไหม สงสัยพ่อคงต้องไปเป็นเชฟแล้วแหละปากกาที่มีอยู่
ก็คงต้องวาง See, Daddy adorable in these glasses too. Runs in the family. แม่สั่งให้ขจรไปเก็บเครื่องดนตรีอะครับ ใช่แม่เห็นว่าตินไม่อยู่อ่ะลูกแม่ก็เลยใช้ให้ขจรไปทำทำไมหรอไม่มีอะไรหรอกครับตินแค่คิดว่าพอชมรมเขามีผลงานแล้วแม่จะเลิกยุ่งกับเขาเดี๋ยวนะแม่ก็ไม่อยากยุ่งหรอกนะตินก็เพราะว่าชมรมดนตรีเนี่ยเมื่อปีที่แล้วถ้าไม่ไปก่อเรื่องเอาไว้จนคนจัดงานเขาเรียกร้องค่าเสียหายแม่ก็เลยต้องเอาเครื่องดนตรีไปขายเพื่อเอาเงินมาจ่ายเขาไม่โหดร้ายไปหน่อยหรอครับแม่นี่แม่ก็ใช้งบโรงเรียนมาช่วยแล้วนะตินหรือตินอยากจะให้ชมรมดนตรีไปหาเงินมาจ่ายเองล่ะแล้วอย่างนี้เด็กๆจะเอาดนตรีที่ไหนเล่นหรอแม่ชอบทำเหมือนแม่เป็นตัวร้ายกันใช่ไหมนี่ถ้าอยาก I mean ดีนะแค่พ่อใจดีนะพ่อก็ไปหาเงินมาซื้อให้ I understand the explanation she's given, but also it does feel like a personal attack on the music club to take their musical instruments. ไอ้ตินกูรู้นะเว้ยว่ามึงเกลียดชมรมกูอ่ะ Okay, here we are. So much time jumping happening in this episode. กูยอมทุกอย่างเลยอ่ะพอดคุณไม่ได้ผ่านไปทำอะไรของมึงวะมึงแน่ใจนะว่ามึงจะยอมทำทุกอย่างถ้างั้นมึงก็ต้องมาเบ้มึงใช่ไหมล่ะกูรู้อ่ะว่ามึงไม่ชอบชมรมกู I mean, not the kind of service I was thinking, but เบนี่นะขอแค่อย่างเดียวอ่ะเอาเครื่องดนตรีกูคืนนะ poor baby. ลุกขึ้นมาเบก็เบงั้นตอนนี้มึงทำทุกอย่างที่กูสั่งWas this a precursor to Moonlight Chicken? That's how all the relationships gonna start. He's gonna be his servant. Lord. I guess that's one romantic trope I don't see in abundance in these series. The servant to master servant relationship to lovers. ชมรมคอสเวิร์ดขอซื้อกระดานใหม่อันเก่าก็ยังใช้ได้อยู่ไม่อนุมัติงานพิธีเปิดอะไรทำไมใช้ลูกโป่ง50 ลูกโลกร้อนตัดออกให้หมดแล้วครั้งหน้าถ้าจะพิมพ์เอกสารอะไรพิมพ์ให้มันครบ2 หน้าเปลืองแอร์อย่างเงี้ยไม่ร้อนก็ไม่ต้องเปิดIt's like, girl, I'm cutting costs everywhere. We gotta get new instruments. น้ำตกนรกครับพี่แล้วถ้าไม่ประหยัดเนี่ยจะเอาเงินที่ไหนไปช่วยชมรมที่เดือดร้อนฮะแล้วท่านประธานเห็นชมรมที่เดือดร้อนหรือยังครับไม่ดีขอบคุณครับที่ดูอยู่อ่ะมีอยู่ชมรมที่เกี่ยวกับดนตรีอ่ะขอโทษที่ขัดจังหวะนะชมรมดุริยางค์อ่ะได้รับเลือกให้ไปแข่งที่เนเธอร์แลนด์เลยจะมาขอเบิกค่าเดินทางอ่ะ Lord ที่พี่ตินต้องประหยัดก็เพราะว่าชมรมดุริยางค์ครับโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะสมแล้วที่สัตว์ภาคเพียรเรียนดีมีเกียรติ No, that's not who I'm saving up for. No, that's not what I'm. Great, now I gotta use my allowance. เชี่ยประธานตอแหลกูอุตส่าห์ยอมเป็นเมสมึงอ่ะไหนมึงบอกจะช่วยกูไงคือกูก็พยายามแล้วเว้ยแต่พอเหอะต่อจากเนี้ยกูจะไม่เชื่ออะไรมึงอีกแล้ว Oh, baby, no. กันกูว่าดวงของพวกมึง2 คนแม่งไม่เข้ากัน Girl, this was your idea. ทำใจเถอะเขาถึงบอกไงมีรักในเวเลียนก็เหมือนจุดเทียนกลางสายฝนถ้ามันตัดใจง่ายอย่างนั้นน่ะกูตัดใจไปนานแล้ว Facts. กูไม่เข้าใจมึงจริงๆว่ะคนอย่างมึงคนก็เข้ามารอคิวเป็นแฟนทั้งเยอะแยะกูถามจริงนะทำไมต้องเป็นมันอ่ะ Girl, the heart wants what it wants. Sometimes there's no logical explanation. โทษทีนะลูก
เย็นนี้ผอ.เขาชวนพวกเราไปกินข้าวด้วยกันน่ะตินฉลองวันเกิดกับพ่อก่อนนะแต่วันนี้พ่อเขามีแจกลายเซ็นที่งานหนังสืออ๋อจริงด้วยงั้นตินไปกินข้าวด้วยกันกับแม่ไหมไปไหมไม่เป็นไรหรอกครับแม่เดี๋ยวแม่ไปกินเลยก็ได้ครับไปกินกับเพื่อนได้โอเคงั้นเจอกันลูกAnd that's how it started. Okay. ไปทิวมึงกลับบ้านยังวะถึงบ้านแล้วเหรอไม่มีอะไรหรอกมึงไว้เจอนะจำปะงงเลยนี่ร้านแม่กูเองนี่เรารู้จักกันด้วยเหรอโหมึงจำกูไม่ได้เหรอกูกันไงเด็กหลังห้องอ่ะอ๋อแต่อันนี้กูก็ไม่ได้สั่งอันเนี้ยกูเลี้ยงแต่กูเห็นหน้ามึงแล้วอ่ะกูไม่อยากเลี้ยงเลยกินดิเล่นกันเหรออ๋อใช่ครับมามันเป็นหัวหน้าห้องอ่ะ Okay. That one kind gesture. I've said it a million times in these series. You never know the impact that just a kind gesture can have to a person. Granted, it doesn't always make you fall in love with the person, but it can mean a lot to them. เพลงแรกเนี่ยผมชอบฟังเวลาอยู่คนเดียวสำหรับใครที่เหงามาฟังเพลงนี้ด้วยกันนะครับI know I've said it in other series, but I appreciate the sound mixing or the choice to record these like live sung moments, like real time versus like having them just lip syncing to a studio production of them singing, because it just makes the moment feel more authentic. หลังจากจบเพลงนั้นอ่ะมันก็เป็นคนเดียวที่กูอยากยืนอยู่ข้างๆมาตลอดชีวิต Girl. เชี่ยโรแมนติกสัตว์อ่ะขอโทษที่มีกูบอกให้มึงตัดใจอ่ะ Well, help me find money. ในเวเลียนก็เหมือนจุดเทียนกลางสายฝนกูทิวส่วนคนนี้แหละจะเป็นคนกลางโลกให้มึงเอง Bitch, you better be my wingman. I mean, you've been my wingman this whole time, but you better hold my umbrella. It's a good friend. ได้ข่าวว่าพวกพี่โดนยึดเครื่องดนตรีผมพอจะช่วยแคนนอนปรินเตอร์มือใครก็ใช้ง่ายนีเวียไมเซล่าดีจนใครๆก็บอกต่อมานี่เลยเร็วๆเข้า Daddy, help me find instruments, please. ก็คืออย่างนี้ช่วยพ่อเลือกรูปหน่อยเพราะว่าผมซื้อใหม่ของพ่อเนี่ยพ่อยังไม่ได้รูปเลยไม่รู้จะเอาสีอะไรบ้างช่วยเลือกให้พ่อหน่อยได้ไหมครับพ่อครับพ่อพอจะรู้จักร้านขายเครื่องดนตรีไหมครับ ที่ราคาไม่แรงมากครับพ่อ Daddy, you okay? ไม่ได้ให้มาสืบอะไรใช่ไหมสืบอะไรครับอ๋อโอเคนี่ไม่รู้เรื่องกีตาร์เนี่ยนะเวิร์กนาคอนเกษตรนะถ้าเป็นแอมเนี่ยสาวรักษ์เลยร้านสาวรักษ์เลยอยู่ตรง Oh, Daddy got all the Lord. ไอ้โหเป็นมือกลองอยากได้ดูไหนกลอง Why are we hiding this from Mama, Daddy? พ่อไปรู้อะไรเยอะจังอะครับตามมานี่อันนี้มันเป็นความลับของพ่อ
ทันทันอย่าบอกแม่นะ อย่าบอกว่าเป็นอันขาด Why can't we tell Mama? พ่อเก็บทำไมสลึกลับอ่ะ คือมันเป็น Does Mama just hate music in general? She's got a personal vendetta against music? แม่ดูราคาเนี่ย มันจะไม่ใช่ความสุขทางใจของพ่อ Okay. แล้ว It's ทุกวันเนี่ย expensive. แม่ Okay. เริ่มสงสัยพ่อแล้วเรื่องพ่อได้เก็บอะไรไว้ ยังไงเนี่ยพี่เอากีตาร์ตัวโปรดของพ่อเนี่ยไปเก็บไว้กับตินก่อนได้ไหม พ่อครับ เดี๋ยวตินเก็บให้เลย Will you or you gonna give it away? Lord. Girl, don't go giving away your daddy's prized possession. That might cause your parents to get divorced if your mama finds out. Don't go giving this guitar away. ซ้อมกันหนักขนาดเนี้ยต้องฉลองด้วยหมูกระทะแล้วป่ะ หมูกระทะเฮียอะไร หมูปิ้งไม่มีปัญญาจะแดกเลยตอนเนี้ยเอาเงินไปลงห้องซ้อมหมดแล้วกูว่าอย่าฝืนเลยดีกว่าวะยุบวงเถอะ เราจะได้มีเวลาไปอ่านหนังสือต่อแบบคนอื่นเขาอะอย่างนี้ยังไงมีคนทักมาในเพจชมรมโปรไฟล์เป็นรูปสิงโต ชื่อเฟซว่าพี่ชื่อไลออน แล้วน้องชื่ออะไรจ๊ะ พวกมึงรู้จักปะ เพื่อนผมเปล่า ผมเป็น FC วงพี่ ได้ข่าวว่าพวกพี่ โดนยึดเครื่องดนตรี ผมพอจะช่วยได้นะครับ เฮ้ยต้องมี FC อยู่เขาด้วยเหรอ เอ้า มึงบอกไปเลยช่วยหน่อยต้องการความช่วยเหลือ Come on, incognito. I see you. ยังไงนะน้อง ลองไปที่นี่ดู Child. แล้วพี่จะรู้ He is so perplexed. ลองไปที่นี่ดู แล้วพี่จะรู้เองครับ I don't know. Sounds kind of sketchy. นี่มันโรงเรียนเรานี่ น่าจะเป็นห้องสภาว่ะ ฮะมึงดิเหมือนโดนหลอกไปห้องเชือดเลย มึงจะยกกีตาร์โปร่งไฟฟ้าของพ่อมึงให้การฟรีๆเนี่ยนะ กูให้มันยืมเฉย No. ๆยังไงพ่อกูไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วอะแล้ว That's พ่อจะใช้ that's still no reason to. I see nothing but bad things happening. จะไม่ใช้แอค Not that I think Gunn is gonna do anything to the guitar purposefully, but I can just see that being a plot point coming up in like episode 9 or something, กูเลยต้องมีแผนเนี่ย where it accidentally gets damaged. กูจะทำเป็นว่ากูจัดห้องอยู่ Just asking for trouble. กูจะเอาของไปทิ้งรวมถึงกีตาร์ตัวนั้นด้วย เป็นไง รอเด็กอนุบาลยังไม่เชื่อเลยไอ้เหี้ยสภาเหี้ยอะไรมีกีตาร์โปร่งไฟฟ้า Girl, Gunn will fall for it. เฮ้ยพวกมึง พวกกูจะจัดห้องแหละแล้วกูจะเคลียร์ของ พวกมึงช่วยเคลียร์ของไปหน่อยดิ กูไม่ใช่เบสมึงนะเว้ย อยากทำเองดิ เห็นพวกกูเป็นเบสเหรอ โอ้โหเป็นประธานแล้วทำอะไรก็ได้เหรอ งั้นอย่างนี้กูว่าเราต้องเอากีตาร์กับแอมออกไปแล้วว่ะ เกะกะห้องว่ะ ใช่ปะ เฮ้ยเดี๋ยวที่จริงแล้วอ่ะ พวกกูมันก็ไม่ใช่คนแรงน้ำใจอะไรหรอกวะ Again, fell for a hook, line, and พวกกู sinker. เอาไปทิ้งให้ก็ได้ ใช่ เดี๋ยวกูจัดการให้ ของแค่นี้เดี๋ยวยกไปทิ้งให้เอง เดี๋ยวเราจะให้ สบายมาก สบายมาก ส เดี๋ยว บาย พวก มาก มึงเนี่ยไม่เป็นไร พักสบายเฮ้ยพวกมึงไม่สงสัยสักนิดเลยเหรอวะ ว่าทำไมสภานักเรียนถึงมีกีตาร์โปร่งไฟฟ้า Girl, shut up. เวลาพวกมึงเครียดๆเล่นกีตาร์ไปก็ผ่อนคลายแปลกตรงไหนเนาะใช่ And while this is nice, ไม่แปลก can we have a full-on music club with only one instrument, though? I feel like we still need to get some other things, but... Okay, here's a start, I guess. Oh, please don't let nothing happen to this guitar. ขอบใจมากนะน้องไลออน รู้ได้ไงเนี่ยว่าสภาเขาจะทิ้งกีตาร์ไฟฟ้า พอดีมีเพื่อนทำงานอยู่ที่สภางับ ถ้าคนอื่นใจดีแบบสภาก็ดีดิ พวกพี่จะได้เครื่องดนตรีกลับมาครบวง ก
ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับเพียงแต่ว่าพวกพี่อาจจะต้องออกแรงกันหน่อย My own soundtrack. Hey. ภูมัดเขาต้องทำคลิปร้องเพลงสอนภาษาอังกฤษถ้าพี่ช่วยเขาทำเพลงอ่ะเขาจะยกคีย์บอร์ดให้ยืมใช้ฟรีๆ Okay. I'm glad there's so many people at the school just giving away instruments. บ้านรวยเวอร์ถ้าพี่ช่วยเขาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้น้องก้อยที่พี่เขาชอบได้นะพี่เขาจะยกเบสให้เลยฟรีๆ1 ตู้ Girl. I mean, if he's rich, can he just buy us the whole band? But, you know, okay. We don't want to get too greedy. พี่เป็นใครอ่ะ กลัวก็แฟนก้อยไง แฟนก้อย ขอบใจนะน้องไลออน พี่ได้เบสมาแล้ว ทีเนี้ยก็เหลือแค่กลองอ่ะ ยิ้มแบบเนี้ยแสดงว่ายังไม่รู้สิว่าชมรมกูอ่ะได้เครื่องดนตรีกลับมาครบ Ugh. This boy doesn't, he has no idea what he's in for. หัดลองอยู่ไม่ใช่หรอ มึงรู้ได้ไง มีแค่คนในชมรมเท่านั้นที่รู้ กูมั่วเอาไง เฮ้ย หรือว่า มึง Spying. น้องไลออน Oh, I didn't think it was going to just jump to that conclusion. Okay. Thought it was going to be a little bit more aloof. Or is this a dream? ผมรู้แล้วครับ ว่าจะได้ลองมาจากไหนเดี๋ยวผม Come on, wingman. น้องไลออนอยู่นี่ ก็ว่าอยู่ คนอย่างมึงอะจะมาช่วยอะไรกูไปดีกว่าหน้ามันใส่ทีงี้แม่งฉลาดขึ้นมาเชียร์ I know. I said the same แฮ thing. กหลุมมึงไว้เครื่องนึงอะ อ๋อ thank you เฮ้ย อะไรวะ ได้กล่องแล้วอ่ะ ก็ดีดีวะ แต่ไม่รู้ว่าพวกแม่งจะไหวหรือเปล่าดิ กูว่าร้องแค่2 ชั่วโมงก็โหดแล้วนะ นี่แม่งล่อไป4 ชั่วโมง Oh, Lord, don't get sick now. น้ำดื่มสปริงเกิล ร้านนี้เป็นร้านของพี่ศิษย์เก่าโรงเรียนเราครับ วันนี้พี่เขาจะปิดร้านแล้ว เลยหาวงมาเล่นปาร์ตี้สักลาแลกกับกองชุดประจำร้าน ไอการแน่ใจนะ เล่นดนตรีสดตามร้านอ่ะปราบเซียเลยนะเว้ย เอาหน้า สู้ๆพวกมึง จบงานเนี้ย เราได้เครื่องดนตรีครบชุด ไงกัน อ๋อ พี่เจ๋งไปเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วงมึงนี่ดูท่าทางไม่ธรรมดานี่หว่าโอ้โหถ้าพร้อมแล้วนี่ก็เริ่มได้เลยนะ ได้ครับ ครับ ขอบคุณพี่เจ๋งนะครับ ที่ให้โอกาสวงชินชิล่า มาสร้างความสุขให้กับพี่ๆทุกคนในค่ำคืนนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรคล้ายๆโลกมันเปลี่ยนไป มองไปทางไหนสวยงามกว่า See, and then this is one of those times where it's like he's obviously singing to a recorded version of the song that they did in the studio. But like, I don't mind it here as much. I like the choice to make the other one recorded more in real time because it makes that moment feel a bit more intimate. But here, I'm fine with it being just kind of a lip ก็ sync. เรื่องมึงกับมันไงไหนๆกันมันก็ได้เครื่องดนตรีครบแล้วอ่ะมึงก็สารภาพมันไปเลยดินางเลอะไรวะ I like that sweater. ฝนนะเว้ย ไงพวกมึง อ้าวเดี๋ยวพี่ สวัสดี ไงตินมึงจะบอกกูได้ยังวะทำไมมึงถึงต้องให้กูช่วยชมรมนี้ แถมยังให้กูปิดอีกว่าไม่ใช่ฝีมือมึง I just like music. โอ้ย
คืองี้พี่ไอติมมันแอบชอบคนในวงนี้อ่ะ อ๋อ เฮ้ย อ๋อ เก็ตละ นี่แสดงว่ามึงยังไม่รู้กฎของชมรมดนตรีใช่ไหม ชมรมดนตรีมันมีกฎเหล็กอยู่นะมึง กดอะไรอ่ะพี่ ขอบคุณครับนี่น้องเล่นดีมากเลยอ่ะใครก็ชอบเต็มไปหมดเลยนะพี่ลิสเพลงแถมขอมาได้ครับลิสเพลง Child? There's only like 4 people in the damn bar. What do you mean that's they requested? Lord? คืนนี้อยากไปกับพวกมึงเอาละ กูว่าร้องแค่2 ชั่วโมงก็โหดแล้วนะ นี่แม่งล่อไป4 ชั่วโมง สุดที่รักของมึงอะไม่รอดแน่ Also, I feel like any band who's like doing like a live bar set or something takes like เราคุยไว้กันแค่ a 15-minute intermission at some point. Like, okay, we'll be back and, you know, put on whatever house music. Like, ลูกค้าเขายังสนุกอยู่อะ it's insane to have them playing for 4 hours straight, and any bar owner should know that too. พวกกูไม่เท่าไหร่หรอก Especially since the people in the audience look like they're just dead. They ain't got no kind of energy. That song ended, they were like, ว่ามึงพักเถอะช่างกองแม่งไป กูไหว you better come up and save the day. But also, I don't understand why, like, the bar owner or the person who scheduled this มึงมาได้ไงวะ is like, hey, I know I only hired you for 2 hours, but you gotta play for 4 hours. You gotta keep playing if you want. Especially when he's doing it as a favor to... Come on, flashback dream sequence. He has a beautiful voice. I love his vibrato. They're so adorable. Always watching. You are beautiful enough. Come on, Ghana. I know you're in high school and you're a little naive, but like, the fact that he is singing this entire song, staring dead in your eyes, gotta say something to you. Or it's gotta make you feel a little something, something, little tingle, little twitch, something. Because
my ass performing on stage is gonna be looking out at the audience or at the back of the house. Like, I'm not gonna be staring you directly in the eye unless I'm trying to do something, you know? So. Adorable! They are adorable. สอรี่จริงๆว่ะน้องทุกคน พี่ก็ไม่รู้จะทำไงลูกค้าไม่ยอมกลับอ่ะ เอางี้แล้วกัน พี่แถมแอมให้ไปเลย I mean, thank you, but next time just put the house music on. That's fine. If they want to say cool, just put on a radio station or something. Like, they can still stay. But we had to create this moment, so that's fine. มึงน่ะ Oh, oh, hello. ก็พี่เจ๋งเขาเป็นรุ่นพี่สภากูไงเขาเลยชวนกูมาเลี้ยงร้านปิดเฉย แล้วมึงอ่ะขึ้นไปช่วยกูทำไม ๆกูเป็นประธานนักเรียนเนี่ยกูมีหน้าที่ต้องช่วยเหลือทุกคนอยู่แล้ว ตลกแหละใครๆก็รู้อ่ะพวกมึงอ่ะ But I love you. หน้าชมรมกูถามจริงๆนะที่มาช่วยกูอ่ะมีแผนเลย That ass. ความจริงแล้วอ่ะกูกดอะไรอ่ะพี่ ก็ชมรมเนี้ยเขาให้ตั้งใจซ้อมดนตรี จะมีแฟนได้ก็ต้องเอาชนะรายการ Hot Wave ให้ได้ก่อน กูจะทำให้มึงชนะฮอตเวฟให้ได้ ก็กูอยากกอบกู้ชื่อเสียง Okay, think on your feet, baby. แล้วงานเนี้ยมึงทำคนเดียวไม่ได้ เราต้องช่วยกัน I like the soundtrack. หลังจากเนี้ยกูจะคอยช่วยมึงทุกวิธีทางให้มึงชนะฮอตเวฟให้ได้ He'll do whatever it takes, baby. Trust and believe. It's like, girl, take my handshake. His bone structure is just like this jawline right now is. Oof. In like 5 years when he's not 12 years old, oh, he's gonna be a heart. 6 years when he's not 12 years old. And yes, obviously, I know they're not 12 years old. I know, but they're still young. They're still little babies. I think they're like freshly 18 or like on the verge of 18, maybe going 19. So I'm like, I don't know. They're babies still to me. Legal babies, but babies nonetheless. But yeah, the show is so adorable, you guys. It puts me in such a good mood. At least these earlier episodes. I don't know what the later episodes have in store for me emotionally, but right now it puts me in a good mood. And like honestly, I was debating whether or not to sit down and record today because it's been about a week or so since I did my last recording session, and like I got off work early today. So I was like, okay, come home, have dinner, and you know, maybe do a little recording session, a little light recording session. But then I was having dinner, sitting down in the living room, and I was just feeling kind of tired, and I'm like, I don't know that I necessarily feel like diving into a recording session right now because I got to get up early in the morning because I have currently having car trouble. My car's in the shop right now, and I've got to get up early so I can walk to work because, like, yeah, theoretically I could take an Uber and whatnot,
but work is relatively close enough-ish, like a 45, 50-minute walk. It's whatever. But I'm also just trying to save money and not spend money on the Uber because I don't know exactly how much it's going to take to repair my car. So I'm trying not to spend money if I don't have to until I have that figure in mind, so I know what I need to save up, what I need to pay, blah, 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 blah. So, you know, doing what we gotta do. So, like, I gotta go to bed early tonight because I gotta get up early tomorrow, and I had to do the same thing earlier today, and it's just, like, I was tired. I was not in the most bright, cheerful, happiest of moods and whatnot, and I was like, ugh. And even after I got up, I was like, no, you've got the energy, let's go. I sat down here at my desk and, you know, pulled up the episode, and I'm like, do I feel like watching this right now? Do I feel like watching this right now? I don't know. And I contemplated for like a solid 5-10 minutes, and then finally I was just like, you know what, just press play, and just, you know, it is what it is. If you're not feeling it, you can pause it, come back another day, blah, blah, blah. But then, like 3 minutes into the episode, I was here for it. Like, it turned my mood completely around. Like, it makes me happy. So I really enjoyed part 1 of this episode. I like how they recapped basically the first episode, but they gave it to us from Tin's perspective and gave us a little bit of backstory, and filling in some of these questions that I've had in my head, like, okay, how, obviously I can see that Tin's got this crush and he's had it for a little while, but how long has he had this crush? What's so special about Gunn, this, that, the other? And we got a lot of those questions answered, at least for me, for right now. And I feel like this show uses time jumps and flashbacks very, very well, very effectively. Because sometimes, like, I might watch a series or a movie or whatever, and we might be jumping all over the place, and I'm confused. I'm like, what the hell is happening? But, like, I feel like this series, it does it very, very well, from what I've seen so far. I enjoy the choices that they're making, in as far as the storytelling and how they're constructing this world. So yeah, he's had this crush for quite some time, and it all stems from that one birthday when he was feeling alone. His mom had to go do, you know, vice principal things, and dad was busy with his book signing or whatever it was, so he was alone on his birthday. He's like, you know what, I'll go hang out with friends, but then none of his friends were available, so he just sat at the cafe, and Gunn came along. At this point in time, Gunn was not completely antagonistic to him at every turn. Gunn was quite nice, very nice. It was like, hey, why did he give him this super decked out sundae? Don't know if Gunn had reasons, if Gunn also felt a little crush something, or if he was just being nice, if he knew that it was his birthday. Like, I don't know, maybe there weren't even any particular reasons. Maybe Gunn was just like, hey, we go to the same school, we're in the same class, I'm gonna give you the hookup. Here you go, friend. Maybe that's all it was. Who knows? But all that matters is that small gesture was enough to just lift Tin's spirits, to lift him up and just make him feel like, hey, somebody cares. And then that paired with being serenaded with this beautiful song, it's like he fell hard, and he has been fallen ever since. And it's like, okay, I see. And again, I get it. Like I was saying there in the part 1 during the flashbacks, like, or maybe not during the flashbacks, but part 1, I was like, I feel like it was during the flashbacks, because he's like, oh, he's grown 2 centimeters. No, his skin is so much fairer now, this, that, the other. I'm like, anyone who's had a crush, like a crush for an extended period of time on the same person, knows exactly what he's feeling, knows exactly those emotions, that feeling where it's like, oh my god, just taking in every detail of that person. So I feel like I lost my train of thought. I had a point that I was gonna make, and it was very, very, well, it wasn't very, very important, but we're gonna say it was very important, and now I don't remember what it was. It might come back to me later, but we were in the cafe. We're flashing back. That moment, he fell in love. I don't know. If it comes back to me, I'll
blurted out, but I don't remember where my thought process was going at that particular point. But either way, I feel like things are just done very, very well. Storytelling is being handled very, very, very nicely in this. And like I said throughout the episode, was it Tin's friend? Very, very, I mean, hey, a great wingman, because he's had Tin's back since day one, and he's like, hey, I'm gonna help you get your man. And he's like sometimes he's being the supportive friend, like, hey, let's do this. Other times he's like giving him that sort of tough love kind of push, like, hey, girl, you failed for the last 2 years. Don't you think it's about time you did something? Like, he always seems to be in his corner and supporting him in one way, shape, or form. So it's like, that's a good friend. And then after he heard the story of why Gunn is the one for him, he's like, you know what? They say high school is like lighting a candle in a rainstorm. Well, bitch, I'ma be your umbrella. Okay. I'm like, you know what? You better be a good friend. You better be the best damn friend in the world, sir. I love him. Love, love, love him. I don't know if moving forward we're setting up some sort of antagonistic storyline between Tin's mama and Gunn. Like, obviously we know from the first episode that Gunn tends to not respond favorably to authority, trying to discipline, and she is very much authority, trying to discipline. So they tend to butt heads. Gunn probably sees it as a personal attack on him. Like, okay, they are coming for me and my club, blah, blah, blah. I don't know if Mom is seeing it that way. Some of the things she was saying here make it seem like, okay, maybe Mom is just doing her job. She's just doing her job. Like, hey, we're being charged and we had to get money somehow. So that was the only way for me to get money. We even donated some of our budget. And I'm like, okay, that makes sense. But then there's the other part that's like, this is a drama. This is a drama we're setting up right here. So this very easily could be even more things to stand in the way of this relationship some point later in the series. Mama's disapproving of this, that, the other, and she might have a personal vendetta against him. She's like, no, I'm taking down this band. Who knows? Because Daddy's hiding this. Well, he said he's hiding the guitar because of the price, and he doesn't want her to find out the price that he spent this much money on this guitar or whatever. But then there's also the other part of me that's setting up this other random storyline, like, maybe this is like Footloose, and instead of like no dancing allowed in the county, maybe there's just no music allowed in her world. She doesn't like music. She won't have musicians in her family, this, that, and the other. So she's just got this war against music and instruments. I don't know, far-fetched, but things my brain thinks of. So yeah, I don't know if we're setting up some sort of other antagonistic storyline that's going to come into the picture for Tin's mama and Gunn, but we'll have to wait and see. What else? Yeah, the big rule of the music club, nobody's allowed to date unless they win this competition. I'm like, okay, that's a rule, I guess. Sure. So that is kind of our big goal right now. So our minor goal last episode was, okay, we've got to save the music club. We've got to do something to prove the music club's worth to save it. Now it seems like our end goal is, okay, I need you to win this fucking competition because I am here trying to lay the pipe, and I can't lay the pipe while you are not winning this competition. So baby, I need you to win this competition, please and thank you. And then I can confess my feelings and we can be blah blah blah. But then in the process of, because we've still got what, another 10 episodes. I think this is a 12 episode series. Yeah, so we still got like another 10 episodes. Throughout the process of, you know, work, like I feel like the competition is, that's our big final event that we're kind of working towards. So I could see us getting to that competition somewhere around somewhere between episode 8 and 11.
maybe even 12. If this were another series, I would say, okay, this will probably be like the final thing that we'll see, and or this will be in the final episode, and then, okay, they win the competition, and yay, and then we spend like the last 20 minutes of the final episode them confessing their feelings and being happy together. But I could see the competition happening maybe like episode 10, 11, them winning, yay, but then they have one more bit of controversy in Mama, who is disapproving, and then we could have that whole storyline unfold. So that could be something that could happen. I'm just spitballing things out here, but yeah, I think the music, I mean, it would be a big surprise if like next week, you know, episode 3, okay, here's the music competition. I don't think that's gonna be the case. I feel like the competition is gonna be somewhere between like 9 and 11, maybe even episode 8 and 11. They'll win, but most of what we're going to be seeing throughout the story until we get to that competition is how the feelings are going to start to develop and how the relationship is going to start to develop whilst working towards this common goal of winning this competition. Obviously, Tin's already got the feeling, so it's about getting Gunn to realize that he also may potentially have these feelings, and I feel like that's going to be the majority of our journey for the next 6 or so episodes, 6, 7 episodes, and I'm excited to see where that journey takes us. But yeah, it's adorable. The series is adorable. Acting is great. Cinematography and staging, everything is great. Soundtrack is fantastic, and I think they're just really, really telling the story very, very well. They're using certain plot devices and certain just film making techniques that really effectively tell the story, and I really enjoy it. Yeah, so I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all of my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love you. Mwah. And before you guys go, I want to give a huge thank you to everyone supporting me over on Patreon. This channel would not be what it is today without your continued support, and I can't begin to thank you guys enough for all you've done for me. If you'd like to join us over on Patreon, the link is down in the description. I'll see you guys in my next video. Love ya!